أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгерирден бизден джангы зат бла бюгюн кюнюбюзню да башлайыкъ. Бюгюн бизни бла Бухариде да, Муслимде да келген хадис Рафи ибн Хадидж деген сахабадан. Бир кере джолда бола тургъанлай, Аллахны келечиси бла бирге, айтханды Аллахны келечиси: «Тамбла биз джаугъа тюберге боллукъбуз». Къазауатда да болгъанды да, биз тамбла джаугъа тюберге боллукъбуз. И бизни къамаларыбызны биз бюгюн малларыбызны кесиб, туппукъ этиб къойгъаныбыз болса, тамбла къазауатда табсыз боллукъду. Не бла кесерге боллукъбуз деб сорду. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтды: малны къанын не тёге эсе да, эм да Аллахны аты да эсгерилген эсе, аны бла ол затны ашагъыз, дейди. Малны кесген сагъатда къанын не тёкген эсе да, джити болуб къанын бери тёкдюрген эсе, эм да Аллахны аты эсгерилген эсе, аны бла ол затны ашагъыз, дейди. Эм да къошханды: «ليس السن والظفر». Алай а тиш бла джыртылгъан эсе, дейди, не да тырнакъ бла кесилген эсе, аны ашаргъа джарарыкъ тюлдю, дейди. Энди уллу малны не тиш бла киши джыртырыкъ тюлдю, алай а джыпчыкъны, тауукъну дегенча, аллай затны тиш бла джыртыб, къанын ийген эсе ким эсе да, не да алай тырнагъы узун болуб, тырнакъ бла къыйнаб-къыйнаб ары этген эсе, аны ашаргъа джарарыкъ тюлдю деб Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды. Андан сора бу немеде болду, дейди. Малларындан бир тюе къачыб кетди, дейди. Кесиллик тюеледен бир тюе къачыб кетди да, ол сагъатда ызындан сюрдюле, туталмадыла. Туталмагъанларында, арыгъанларында биреулен алды да садакъдан атыб, ол тюени джаралы этиб джыгъылтды. Ол сагъатда Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Кертиси бла да бу хайуанла бир-бирде неме хайуанлача, чегет хайуанлача, къайдам, къолда ёсген хайуанлача болмай, алай болуб къаладыла, — дейди. — Ууча болуб къаладыла», — дейди да. «Аллай чыкъгъаны болса ичинде, ма былай этигиз», — деди. Ай, юйде къой болсун, къайдам, тууар болсун, башха мал болсун, къачыб кетиб, ызындан иеси джетелмей, туталмай эсе, къыйнала эсе, аны гирох бла, шкок бла уруб, уудача этерге боллукъду. Основасы неди? Малны кесерге керекди. Ол юйде болгъан малны кесген этесе, тутаса, къысаса, бойнун кесиб, къанын ийиб, кесген этесе. Алай а, алай этелмесенг, къачды, кетди, къоркъуу барды джанына, тутама десенг, не да кючюнг джетмейди ызындан къууб тутаргъа, ол сагъатда аны ууну ургъанча урургъа боллукъ деб Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтды. Былайда Файгъамбар алейхиссалату уассалам бизни юретди. Малны къанын тёкген зат джити зат болуб, малны къанын тёкген зат ташдан болсун, темирден болсун, агъачдан болсун, башха кесген затдан болсун, мияла болсун, сёз ючюннге, андан барысында да ол келишимли затды. Ол затны бойнун тартхан сагъатда «Бисмилля» деб айтылгъан эсе, ашагъыз дегенди. Эм да ууда болуб, адам гирох бла, шкок бла атыб ургъан эсе, аны да ашагъыз дегенди. Алай а ууда болгъан сагъатда къараргъа керекди, адам шкок бла ургъан сагъатда «Бисмилля» деб урургъа керекди. «Бисмилля» деб урургъа керекди. И ол хайуан, ол уудагъы неме, буну ургъанындан ёлюрге керекди. Буну ургъанындан ёлмей, сау къалыб, мийикден джыгъылыб, чачылыб ёлсе, не да сууда батыб ёлсе, ол харам болады. Алай а бу салгъан джарадан къаны тёгюле-тёгюле кеси ёлюб къалгъаны болса, ол сагъатда халал болады. Не да бу ызындан джетиб, бу джаралы болуб джыгъылгъандан сора ызындан джетиб саулай табса, бойнун тартыргъа керекди, аллай мадары бар эсе, къайдам, кесини саулугъуна, затына къоркъмай эсе, уллу мал болуб, табанлайды, урады деб, аллай къоркъуу джокъ эсе, бойнун тартыргъа да керек болады. Валлаху аълам. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.